Sino mo yung ram, oh? Ma! Mama! Yun na, baka suwagin ka, Mary. Mary. It's okay, Mama. Suwagin ka niya, Mary. Sasabi ko sa'yo. Suwagin ka niya, Mary. Hindi. Ay, that's what I thought. Nagalit siya. Ma! Nagalit siya, Mary. Nako, Mary. Oh! Basang-basa si Mama. Mama Penny. Mama. Mary, nako. Yung ram. Yung ram talaga sinusundan siya eh. Mary, huwag kang katalikod. I'm telling you. Gusto ko lang sa Penny ko. Me! Me!